السلام عليكم البنات، جبت لكم هاد النهار فيديو نتاع نوز. الخطرة اللي فاتت كانت فاصه، صرا لي ال problème على هذا نتاعو تفاصه. هادي c'est un cire pour la barbe كيما راكم تشوفوا معنا. صح هادي نتاع le corps 1.50 كيما راكم تشوفوا جايين هنايا. هذا الصابون تاع اليدين، هذا aussi كيما راكم تشوفوا مع البنات معنا. ال prix نتاعهم 59 سنتيم. وهذا la lessive 4.19 كيما راكم تشوفوا معنا. هذا 1.25 c'est pour nettoyer ال micro-ondes وال frigo. هادو هنايا brosse à dents، ها شوفي السمات نتاعهم. هذا ال gel nettoyant تاع ال visage. Ça c'est un gel douche. كما راكم تشوفوا معنا Voilà. C'est un démaquillant. Ça, c'est pour la peau sensible ou le cuisson de rougeur. Et ça, c'est pour la peau mixte et dégrasse. Voilà. كما راكم تشوفوا معنا كاين بزاف. Ça, c'est un gel douche à mandarine. 79 centimes. C'est des lingettes 1,50 €. Ça aussi. Ça c'est un masque à la boue. كاين بزاف كيما راكم تشوفوا. Ça. هنايا كاين les vernis كاين بزاف. كاين encore هذا. Ça c'est un gel douche pour les garçons, pour les petits. نتاع الصغار les gels douche كيما راكم تشوفوا راه كاين بزاف. Et ça c'est un lait pour le corps, الحليب تاع الجسم باش nourrit la peau. نديروه هنايا. وكاين هادي aussi voilà. Ça c'est pour démêler الشعر les cheveux. C'est 1,99 €. Huile d'argan ou huile d'olive. Ça, c'est un après-shampoing qui sont de cheveux blonds. 1,99€. هذا اللي شعرهم صفر بزاف، c'est après-shampoing هذا. هادي c'est une crème parfumée تاع ال cœur، pour le cœur. هادي زعما الحليب ي nourrit الجسم نتاع الواحد. 1,59€ كيما راكم تشوفوا. وكاين هذا نتاع البارفان تاع الدار، 50 سنتيم. كاين هادو les gants 1,50€. وكاين هذا aussi. وكاين هذا نتاع اليدين، سمحوا لي، باش تغسلوا يديكم، le savon pour les mains، 1,99€. هادي نتاع l'huile d'amande douce نتاع ال corps هذا. ها شوفي شحال تسوى، راهي تسوى 99 سنتيم. هادي نتاع الجسم، نوغي بها الجسم من بعد الدوش، زعما كي دوشي ديريها ولا بلا دوش. هذا dentifrice pour les enfants، dentifrice تاع الدراري الصغار، كاين زوج، 1,79، 75، سمحوا لي. Voilà، il n'y a pas le prix. Voilà. Voilà. Ça, c'est un gel nettoyant تاع les bébés. C'est 2,50. Voilà. Ça, c'est un crème. C'est un crème تقدري تيليزيها le jour et nuit. في النهار وفي الليل. وهذه c'est un crème de nuit. كما راكم تشوفوا معنا. كاين هذه aussi نتاع الصبابيط. Les chaussures. 1,79€. وهادو نتاع les maquillages، 19 سنتيم، 99 سنتيم. كاين toutes les couleurs، rose، bleu، noir، noir aussi، il y a plein de couleurs. Voilà. Voilà. Ça, c'est un démaquillant, 1,29€. Voilà. كاين هادو معانا تاع les parfums. Ça aussi. C'est un crème de main. هادي كريم تاع اليدين، nourrit la peau. Voilà. 75. Lingettes. Qu'est-ce que je prix? C'est un shampoing هذا. Et ça, c'est des vernis. Ils sont à 50 centimes. Il y a toutes les couleurs. Voilà. Voilà. 60 centimes. Voilà. C'est 2,5 kg هنايا، 2,5 كيلو، 6,99 €. Voilà. Les spaghettis. Ils sont 55 centimes.